Baengh orn mbuo Ba'lienh nyei mienh muoz-doic. Hnoi yie mbuo i dauh mingh jiex gemh mangc la'haux. Maiv duqv lauh mingh mangc, maiv duqv la'haux ziangx ziangh, yie mbuo i dauh faaux mangc gaax. Maiv duqv maaih norm baav la'haux maiv maaih. Aengx jienv za'langh deix duqv siou maaih. Yie mbuo haaix nyungc oc, duqv siou yie mbuo zuqc gaanv jienv mingh mangc gaax maaih. Ih hnoi zuqc zoux liuh la'haaix, mv zoux liuh se gaeqv nyeic nzuonx la'haaix daaih. Ih hnoi naaiv lungh yuoqv haic, baac juiz kouv. Maaih biouv nyei. Nyaah faam yaauh i ziex norm nzuonx nyanc nyanc jienv faaux nyei. Kouv aqv. Se deix loh. Nyaah mingh duqv biouv. Duqv biouv. Naaiv, biouv naaiv, duqv biouv naaiv. Mingh faaux gau yietc youz zinh ndiangx naaiv. Maaih biouv daaih. Faaux mangc gaax nyaah. Uv, guoqv wuov. Mv baac yaac yangh nor biouv naaiv nyanc haaix kuv. Mv diuh haaix zingh zuqc hnangv. Yie la'mauc biouv se maaih duqv biouv se la'kuv dangh nyei. Jiex gau maah. Jiex zaah maanc. Mbiaangc aqv. Wuov camv nor, wuov camv nyei wuov siqv nzangc yangh guaix wuov. Zorqv qaqv, zorqv qaqv. 13134 bi. 11144. Naaiv, wuov biouv nor naaiv. Wuov yangh ciang nyei. Nor jangx ndortv daaih, jangx ndortv daaih nor naaiv. Naaiv mbuo nyanc deix nyim naaiv, ndiemh nyim ton. Jaang hlo se ndiemh nyim ton, jaang faix se nyanc ndopv. Gouv nzengc wuov. Wuov naaiv yaangh nzengc naaiv. Wuov camv wuov. Wuov. Jangx dorh mbuoqc daaih zaangh korv-fiqv haic. Gaengh hnangv naaiv fai, mangc gaax. Wuov yaangh, naaiv maaih norm gih. Nyanc bun meih njang hnoi nzuonx ninh, caux fungx baangx nyei maah. Camv maah. Wuov nqaengc huv, nyei mienh muoz-doic wuov. Ton nzengc, liemh ngaanh ton nzengc gaax. Ton nzengc njiec nyei. Ninh ndaix faix hnangv. Naaiv gaax, nor naaic maaih ton da'nyaaih kuv haaix, gaam haaix. Wuov nduqc camv naaiv gih. Ih da'nyanc nor hnangv naaic. Wuov ndau maaih jorh gih jienv ginv haaix. Huv, nqaengc huv, nqaengc huv. Wuov naaiv yie mbuo nyei, yie mbuo nor, siec naaiv cang nor, naaiv fai naaiv mangc da'gaengc, biauv yiem nzong kang. Yie mbuo mingh mbiaangx jiex jiex, fai naaiv mingh jiex gemh, mingh naaiv go gau nyei. Nqorpv laaix maah, o, japv kouv nzengc naaiv. O, naaiv, se maeqv nor deix gaax. Yie bieqc caa ndiangx hnangv, lomh mbietv la'lauc nor. Kang kuv haic nor. Ninh faaux faaux deix sorqv yaac horc. Wuov, ninh wuom la'lauc ndortv. Naaic camv daaih bun bangc kouv. Gauh nyanc luv naaiv, buo norm njiec. Oix naaiv, mv benx njiec. Wuov naaiv. Sux sux sux, jatv zaam mun haaix. Naaiv sux ninh sorc sorc daaih njiec maah. Hiuv nyei. Kouv haic. Hnangv gorngv mbaeqc biaav, ngau, lamh taaix lamh taaix, fangx ngau juiz guv cingx taux. Dangh yaac taux jaax-baengh aqv. Taux jaax-baengh, taux jaax-baengh. Taux haaix ndeic loh. Wuov laauc siex jiex. Wuov, mv baac naaiv. Mangc gaax diuh maaih la'haux nyei. Mangc gaax maaih norm la'haux biouv nyei. Maaih nyei. Maaih joih ndui ndui deix mbuo mangc gaax. Duqv naaiv maaih nyei maah. Maaih buo norm la'haux. Nyei ndiev njiec njiec ndiev. Ndiev mangc faaux nyei la'haux. Ziangh nyatv caux yiem naaiv dorngx hnangv, a'ndoqv naaiv. Yie mbuo njiec mangc gaax. A'ndoqv naaiv maaih nyei, da'mv maaih naaiv dorngx maaih nyei. Mv maaih. Siau nyei hiaangx naaiv. Mv siau, naaiv go mangc mv baac maiv la'haux naaiv. Maaih jorh hnangv. Naaiv zungv la'haux maaih i buo jorh hnangv. I jorh hnangv, se gorngv maaih deix diev deix hnangv nor, mv maaih deix gaux mv maaih camv. Naaiv mienh muoz-doic, naaiv yie mbuo mv diuh la'haux naaiv, zuangx ndau dorngx gemh nyei dorngx, ndau laangh nyei dorngx, ndoqv nyei dorngx gauh longx nyei gauh maaih biouv. Naaiv yie mbuo zuangx ndau zorng, hnangv zorng bun naaiv zungv haih jiex. Ninh oix yiem ndau dorngx, nyei dorngx. Naaiv camv buatc ndau nduqc Iu-Mienh kang naaiv, naaiv mienh camv buatc camv nyei mienh naaiv, ninh zinh dengv diuh la'haux cuotv, maaih hiuv la'haux mv nangc ziangh. Ga'mienh muoz-doic, Iu-Mienh muoz-doic ndau zuov maaih lorz ganh hoqc gong zoux la'haic. La'haux norm maaih jienv ganh bi nyauv mangc longx oc. Wuov nqaai nqaai deix maaih naaiv, norm biouv maaih naaiv, mv siau naaic. Wuov, maaih naaiv biouv naaiv. Aengx duqv jauv bieqc mborqc. Bieqc mv bung aqv. Bieqc mv bung aqv. Mv bieqc mv bung aqv. Mv ziangh nor naaiv. Mv ziangh nyanc, mv ziangh nyanc. Zuqc maaih norm nor naaiv. Naaiv, nor naaiv se mbuo nyei la'haux siqv. Mv deix hnoi naaiv gaengh mbiaauc nyanc nor gaax. Gan, mv gaengh mbiaauc aqv. Naaiv, mv diuh, mv hoc naaiv se la'haux baeqc. Naaiv la'haux baeqc. Yie nyanc gaax naaiv la'haux baeqc nziaauc. La'haux baeqc mv mbiaauc hnangv. Mv diuh la'haux naaiv yie mbuo naaiv, yiem ziangh diuh la'haux njiec, yiem ninh gorn la'haux biouv naaiv, la'haux gorn naaiv, ziangh diuh la'haux fim naaiv, haaix zanc benx nyanc nzengc. Yie mbuo naaiv nyanc zoux ndie, mv diuh naaiv jangx naaiv zorqv zoux ndie naaiv jaa, wuov huaav Trung Quốc, Trung Quốc nyei dorngx, mbuo zorqv zoux ndie, sản phẩm Trung Quốc mangc Việt Nam cuotv, yie mbuo mv bung Việt Nam naaiv zuqc nongc nyei, mbuo nongc zoqc nyei hnangv, ziangh buoc maaiz cuotv zoux kaeqv bung. Jangx heuc yienh ni, ni naaiv nzengc nor ganh biu oc. Haaix dauh? Luv naenx jiex ndiangx. Haaix jieqv nyei. Maaih yangh nyei. Tiux, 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 tiux. Aa, yaac kouv jiex. Maiv qaqv nyei. Naaiv cuotv deix ninh cuotv jiex cuotv daaih maah. Ga'sie, ga'sie. Hopv cunx jienv wuov daaih i dauh ong nyei. Mangc lorz cunx jienv i dauh ong nyei. Benx nyei. Benx nyei, deix jangx ndortv deix naaiv benx nyei. Nor mv zeiz siang aqv. Mv maaih. Buoz longx nyei naaic. Meih nor nzipv jienv maah. Daaih. Buoz longx. Huv, duqv domh ndui nor. Daaih, za'gengh ndui daaih gauh nyanc mbuo. Naaiv. Uv huv, diqv baa naaiv. Daaih heix zorqv qaqv hengx jienv. Ndiev maaiz, dorh nor se nor ndorn bun nor. Lamh njiec mangc hnyangx. Wuov nor lorz lorz gorngx deix lauh nor. Wuov. Buoz longx taux ndiev zorqv naaiv zaangh jienv. Yaac ndortv naaiv nor. Zaangh deix. Uv huv, uv huv, naaiv duqv gaangh maah, box box nor daaih. Maiv dih jienv maiv houx. Naaiv nor ndortv nor ndortv. Ov, nor dipc zormx jienv nyei zien. Dorh nzien lui faaux daaih. Daaih an. Ov, dorh naaiv hengx jienv. Dorh naaiv ndui jiex naaiv. baeng. Uv, gaux nyanc haic, nzuonx aqv. Maiv nor heuc nyei. Naaic mingh gau heuc zungv maiv heuc nyei naaic. Heuc duqv guangc, heuc duqv waaic nyei. Duqv ndui buov nor heuc nzuonx hnangv. Guangc ndau dorngx maiv heuc aqv naaic. Maiv heuc nqorqv nyei. Heuc zinh taux lopc.